Kasian si kecil. Gara-gara batuk, gak bisa main sama teman-temannya. Itu dulu, setelah ada laserin madu, gak lagi. Dengan bahan alami, laserin madu tak hanya meredakan batuk, plus madu yang rasanya enak untuk si kecil. Batuk hilang, si kecil kembali riang. Laserin madu, batuk reda, daya tahan buah hati terjaga. Batuk? Nggak mau. Laserin madu? Mau.